A hulu fus mi arrange fof. Ko ka karamokooɓe mi iwi nii nii. Sa ila wolande ma non ngoy programme ji an ɗin. Non. Ko parce que lan sutiɗa yiɗi la miɗo yiɗu ma. Na taƴugol ma haala quoi. Mina fe programme karamoko na parce que miɗo am hutti ha feƴƴiti. Mais mi hoolaaki. Amin non lan hooli. Eh, andi na ƴettugol risque ji gon ɗo to innugol da. Ɗum ɗo waɗi hara waɗaali quoi. Min lan hooli ɓee ɗo parce que lan o holluɗo lan ton on Taybu. Taybu si wi'iima e yaw ka o karamokoojo ɗo jonna ma ñaama haa haara walɗa ɗanɗa. Si ɗa faala waɗu ɗum fus wattama. Si o wiima ya ñaamu haa haara walɗa ɗanɗa waɗu ɗum. Sabu Taybu ko debbo kekenjo. Programme ji an ɗin fof fayda ko kanko mi haalata. Min naali mo de enen ɗo ɗo wondi ba sera huli ɗum ɗo. Kono mi wolani mo la mari ande on ko o wallata lan. Si mo andi woɓɓe o holli lan ɓee ɗo. Mi yehi to. Mi yiiri non kadi, parce que kamɓe mi hewtu tun ɓe wolani lan taw ko feƴƴata ka suudu an ko e ko mi faalaa kon. Donc lan andi ko ɗon taw mi hoolii ɓe. Ɓe jonni lan talkuru, hey tawi talkuru ndu ɓe jonni lan ndu. Ko yo mi ar mi ñoƴƴina. Ko yo mi ar mi ñoƴƴina ko ɓaanal danki. Tanke no ɗon. Moodi an ko boboojo. Ayo yii honɗun tigi de o wolta. Ko tanke no ɗon non? Tanke no ɗon. Ko mbo ittata non ɗon? Alaa ɗon. Ko mbo ittata ɗon? Ko mbo arta ka nder suudu ɗo anda programme ñande, parce que ko ɓaawo danki. Ko hella ko mi awlorto ko ɗon, ko ɗon mi ñoƴƴinta. Ko ɗum waɗi. E fentaygo e danki ki woni mi waɗa ley ɗo. Loovo nga suudu ɗon, naati mi ɓay naati fii loovo nde. An kadi accu ɗum tan, mi yaw mi eto. Anndi ko ɓeyde kon tara ɗo nduuru ma paɗa. Anndi Mamadou Ko bonnude suudu. Ni roni nangugol programme men mi ngare na ko metti fii ko. Ɗum waɗi mi haala ma ɗo ni solution ko honɗum. E puis ɗaɓɓa appartement ara. Jigo ko waɗi ma. Mi sey Kono moodi am faamay, si a inni jooni a iway ɗo. A inni no ɓe ko ɗo faala, ko ɗo wonda wonde, alaa nokku ko wona. Sa ɗaɓɓi appartement jooni o faamay ko woni ɗo. Min, mi faala ya wallan tun mi fenta danki ki mi ñoƴƴina ko mi ñoƴƴinta ko. Hara lanni. Hande kadi fus min on mi hula. A hooli ɗum? An kadi miɗo hooli. Hooli hoɗɗi ɗum? Min numa miɗo hooli, miɗo hoɗɗi. Mi anta kadi mi waɗatama. Mi wantata min mi naada. Kala ko mi naada ma ɗo ni ni. Fii ko moodi an andata, anda ko en ɗiɗo. Parce que min kadi dewgal an ngal bonay. Saga non ko ami la yiɗuma goy ni ni, ni ni giggol ngol mi mara maano. Mi alana ɗum feccere moodi an. Feccere ɗum ɗo mi alana moodi an. Kono kala ko mi wiima ya waɗu ta hulo waɗu. Ndaara lan min. Min kadi mi wonata ko dewgal an ngal bonata few ma ko yimɓe ɓe wolta innde an nde ñaatire ɗo. An kadi ta hulo fof. Kala ko faalɗen ko ɗum watte nder ɗo. Ah, wallata lan tun ɓay mi addi talkuru mi yaw fende danki kin jooni. Mi ɗuma non mi ñoƴƴina ɓe hella ko mi awlorto ɗon. Sakko no wona goɗɗo ara e nder ga haa yiya goɗɗum sikka nokku goɗɗum poora ɗon. Ɗuman non. Ɓaawo ton non yiyotaako. Parce que kañum e miirono to kulli. Kañum ɓe ɓaawo ma min firgo, parce que min, ɗo ni min mi anndaa hunde ɗo min, ko nan kena. Min depuis fayda o relation min ɗo fuɗɗi. Franchement, no ɓuri mi quoi. Donc, kala ko ndaara tawɗa ni, a waawa gérer ko fii en soro. Gérer ɗum. Mi wonanta e mi wonata ɗo. Ɗum ɗo gérer. Ɗum ɗo moƴƴana e may walla lan kisan ɗo e moodi an. Mon gars là, il est bien. Et puis, man, c'est un handicapé. Oto bo. An a jooni a waali ɗo min tun lafe nder suudu. Mais janngo ko dimanche, no problème no heewi konngol ɗo, ça dérange pas, ka? Min no dérange lan de, parce que aɗa doit wonde takko an ni. Ko ma mi yaltu ka suudu ton. Mais oy jooni accu mi jooɗo hiiɗen ɗo. Ah, fus non. Oyo découverte ɗo mo ndaarde. Andi y a des jeunes. Haray ɓe mari talent ka quartier, mais haray ɓe suuɗi. Ɗum ɓuri organisé nde o découverte ɗo fii ndaara ko jeune ɓe mari ɓen talent. C'est ɓay producteur ɓe e manager quoi. Ko ɗum émission mo ndaarde ɗo ni quoi, haray moƴƴi quoi. Ouais. Ɓay émission on ɓurani ma am. Non, non, yo laal ɗum. Ko ɗum ɓuran ma lan min de. Sina ɗum a sina naade émission aɗa ɗo ala nodde mi ara ka salon ga woni ga. Mi la siko de ɓa haala no gasa welatama, ko waɗi. Dérangeal ma quoi. Dérangeal ma. Hannde golle ɗen feƴƴuno e jam? Wa, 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 neɗi ko mi ari ɗan déjà. Ah, min o tout, tout, tout. Ah, ouais, ça va, nani, ça va. Ah, on ti arte. Jam andi ko non wonirte, ka. Ya, may wale, nga hiiray ɗo. Jooni, est-ce que wonta seeɗa ka, ko maayi tun? Ay, nder ga wale, ɓay ɗa andi no woni ko yawte. Ay, donc, donc. Ah, goɗɗo no duwa yewtude, moodi, aaden e moodi mum no duwa yewtude, no woodi piiji gono ton. Hara feƴƴini ka yaasi, ko nder ɗo yewte. Min kadi hara piiji gono ton, hara la faala ma yewtude quoi. Ah, voilà, mi anna kadi, ah. Ok. Andi, ni no ɗo mi ɗan ton ɗo. Ɗan ton ɗo. Wonkere mo anda ɗa ɗo. Wonki on alaa lan ɓadaade mi ko sambo. Wani mi bosi. Abbo, Abbo, fii Allah, fii Allah. Moodi. Malik, Malik, ɓe nandi ɗum moodi. Andi si goɗɗo yeeyke ma ara ɗa okkude ɓe téléphone ji ma ɗum moodi. Ay, jooni ko ɓe tiiba ko nden toon plaque. Ok. Rama. Andi kon addinan o leer kama ga. Parce que 23 heures aussi. Ko fiyo borejo ma. Bobo yo gesi. Ce que ɗo mi accude goɗɗo goo wowla hakkunde mooɗon. Ko mi yi'i kon, mi taw mi yo mi won toni obligé argol wowlana ma. Parce que si woni haa a anndi ko goɗɗo goo wowlan ma an, fii makko. A anndoy mi, miɗo anndi ɗum ɗo mi wolnaali ma, aɗa naa ko labaa. Ɗo kino ɗum ɗo mi tawi mi déplace mi ara mi haalna ma, mi stay téléphone. Fii o gollo ma. Sofeejo makko. Mo ƴetta ɓe makko. Ɓayna fenande, c'est pas une bonne personne. Je te dis la vérité aujourd'hui. Moƴƴa. Few. Si ɗa ɗaɓɓude aaden posoneejo. Aaden posoneejo ka hoore leydi ɗo. Nden tawa, so a yi'ii aaden mo juulata. Mo wowta e innde Allah lanɗo on. Anndu on ɗon. Anndu on ɗon, c'est que alaa ko moƴƴi ka hoore leydi ko mi hamdindinta e on ɗon. Ko kanko woni ɗin piiji ɗon fow? Kaa ko hombo? Ko kanko golloowo on, chauffeur makko.